Шупашкарти Иван Яковлев проспекчӗ машина нумай ҫӳрекен вырӑнсенчен пӗри. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӑна юсама тытӑнсан транспорт тавра ҫулпа ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем водительсене ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне мӗн тума ӗлкӗрнине тата хӑҫан ҫула уҫассине пӗлме эпир те юсав пыракан вырӑна ҫитсе килтӗмӗр. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчен пуҫласа Ашмарин урамӗ таранах ятарлӑ техника тӑрать. Ӗҫ шавӗ кунта ир пуҫласа каҫченех те чарӑнмасть. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк чӑрмав кӳмест. Хӑйӑ санӑн ҫине хӑйӑра пирӗн шыв сапмалла, лайӑх пусарӑнтӑр тесе вӑл питӗ пулӑшать. Асфальт санӑн ҫине катоксене валессине тоже шывпа пирӗн сапмалла. Паян куна шыв юхакан палӑссене ҫӗнӗрен хуса тухнӑ, газ ҫӳреме тоже ҫавӑн пекех палӑссене хуса тухнӑ, кабельсем электричество валли ҫӗнӗрен хуса тухнӑ ҫул тӑрӑх ливневый стоксене тоже паянхи куна 100% туса хатӗрленӗ. Ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм, мӗнпур ӗҫе 3 тапхӑрпа ирттерме палӑртнӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра иртсе ҫӳрекенсем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Пилӗк-ултӑ ҫул каллах ҫак ҫула тума шутланӑ. Ну вот халь май пулчӗ ҫак ҫула тума. Ҫак ҫул ӗнтӗ кӑҫал кӗрес ҫул хута каять. Лайӑх ҫул пулать, ултӑ полослӑ. И если малтан пробкӑсам пурччӗ, халь ҫак пробкӑсам ӗнтӗ шанатпӑр, пулмаҫҫӗ. Кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 300 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртмелле. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпех палӑртнӑ пек пулса пырать. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман. Автомашина ҫулӗпе юнашар вӗсем валли тротуар сарӗҫ. Кӑҫалхи вӑхӑтлӑх чӑрмава тӳссе ирттересси кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.